Tei chini aro narwai kotongwi phai sokphai Jamatia Hoda okrani wngwi. Youngster Club. Sabobo champion with trophy 3 lakh with trophy manai tei runners up. Tinini Thansa Cup ni final match Morning Club versus Team ni coach eba manager. Krishna Jamatia. Khe kaham chini young star, especially football thwngnai rok. Chini Tripura hasteni chini lukurok bo haino chwng khelani bisingtwi je chwng thansa wngmani hai tei juda jaga thansa wngmaya. Hwnkhe chwng thansani bisingtwi Maharaja jephru phruno sao je thansani bisingtwi si chwng bwskango agok manai. Tini democracy o hwnkhe chwng vote bachalainai, vote kecheng lainai, je kwbang kuk kwplai wngnai. Phiyaba tini oro jaga football thwngnai rok jonosongkha bangnani nangya, majority wngnani nangya. Nirok jodi skill tongkha hinkhe, nirok jodi talent tongkha hinkhe, Bharat borshoni 140 koti population no bo chwng mechengwi football o chwng bumung khai mano. Bono wansugwino chini Maharaja ni wansukmung bai chwng kila o kwbangma sport activity khaijaknai, especially football no chwng encourage khainani bagwi chatiyok tongo. Tini sport school chudu chwlarokni bagwi simiya, aro jaga bwrwirokni bagwi bo wngnai, 50 50 seated bwrwirokni bagwi, 50 seated chwlani bagwi. Chini kila amchaini lukurokno khela dulani bisingtwi chwng bahai khe bwskango kuchugo karono, bono karonani wansugwino chwng omo hai yapri nawi tongo. Dol kwplainai, kaisa dol kechengnai, haiphano chwng chini team spirit narwgwi thansani bisingtwi, kwthalaimani bisingtwi chwng bwskango ma agok lainai. Hwnkhe aswkno chwng